uqduq tanq ma le. สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจับปลาในแม่น้ำนะครับ ดู มารู้กันว่าได้ปลากี่ตัว Yamawr iqzaq nga lawr, ma laqkar dov lawr, laqkhaq lawr ngae. Lawrgawv huiq lar, lawrgawv huiq lar. แม่น้ำใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าจับปลาได้หรือเปล่า เดี๋ยวมารู้กันนะครับ ดูขวายิ่งหน่อย ดูขวายิ่งหน่อย เดี๋ยว ตัดไม่ได้เลย ตัดปลาตัดไม่ได้ครับ ตัดได้แค่กี่ตัว ดูสิ ตัดได้สี่ตัว นี่ได้สี่ตัว สวยๆ ทีนี้ไปไหนหมดแล้ว ยิ่งอ่ะ อีกมอ คุยยังอ่ะ อีกมอ โอ้ ลึกจัง โอ้ มาไหนเนี่ย Mawr la. Lo kanav ir-awr mae, ir-awr mae. Ir-awr mae. Maqmawr maqmawr-aq. Ceuv mae ceuv. Mawr hae. Aqsha. ตัวใหญ่ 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 Yawhuiq ma. Mirmir caf dav tawr la. Tsawrhaq nya mawr nyiq ghaq-anr le. Tsawrhaq nae nyaef nyaef-anr sar paw garhu nae. Armir taf nar, armir dov khoer caf dav tiq. แบบง่ายๆ นะครับ จับปลาแบบง่ายๆ Ngaqshaq nyaef nav ngaqshaq lawr. Ircuf yawhuiq-a, ircuf yawhuiq. Baqtaf paw taeq tae tae yawkaq mae. Taeq tae tae yawkaq nar ngar hmr-awr, aq tae ka lef-aer ghae mae baqtaf jawr ghaq-awr. Kar nawq-anr myav hmr za nga laer hawkar ghae lawr de-a lawr. Maqhir nae, maqhir nae, maqcar ni ghaq, maqmawr nga. Tae ka le, tae ka le-awq. Ngar hmr jir-a tae ka le-awq. Aer loma le. Maqcaer-eu. Paqnaeq mawf nar, mawr maeq-eu dov nga-iq. Maqsar tov-a le. Tiqmawr maqmawr siq. Tiqmawr-iq. Mawrlof ma. Bidov bidov. Keuv ma, keuv ma. Mawr tiqmawr tiqmawr. Nyiq mawr. Taqtav yur, taqtav yur-eu. Ngar taef luf mir maqluf hu nya ngar lof. Ngar taef luf mir maqluf hu nya. Oe jir mae, oe jir mae. Teu myav nyiq zaq nga laf, teu myav, teu myav, teu myav ni. Yawdaef-anr, yawdaef-anr siq dae dae teu mae.